nonyabagaete nawaganyete ganyetoyo mogonjoke bakurere mono baebereye nababere baramwegere toria bagosira wenia babokwa Yesu monyamabera batorie. Sabe mwacheni tata nyasaye ndiamona ase mambia bono ekiagera kwabera amo naintwe korwa ase ewiki yaeta naende gwatwikire rero iga twawakire ng'a mbuya mono mokereri igoro ase eng'encho ya ekero kia obogima ndiamono ekiagera ase amabera obwate gocha ase abana bao niga are amange mono twasabire omonene ekero togochi kwegera bono toicherie omoika omochenu atwegerie na obe amo naintwe na omwancho omotegereri otegererete bono iga ande onsi ase are omonene boigo omobwate okoboko na komwegeria na okwegera kwago korwa igoro kaba amo naintwe toicherie omoika omochenu atwegerie kera ring'ana titwegera aye tokorenta twegere aye ao korwa igoro goetera nse oyio bwa Yesu Kristo ere omoba rito. Amen. Mbuya mono gochaka tore amaigeria yaito twaikire amaorokereriwa a 12 ngokora tokare elesoni tosoe eyende ninyegenete nyasaye ngotokonya are getokare korigereria akagambigwa na akabambwa oyo okogambigwa na kobambwa oyo ning'o totarachaka eominto tokobwaterana Jane bakwanire. Abanchwa mbuya more mwensi mwariganiriwe erinde motwegere amo. Mbuya mono na inche Rose nabakwaniri tobwaterane ase oboamo nyasaye toigorere ring'ana eri ritokonye ntogosoma tu bosa igo nabo Yakobo agototebia ntogosoma bosa lakini tobe abakoreri. Igo nyasaye atokonye nkorigereria twarenge bono akagambigwa na akabambwa omwarimu toirango introduction ng'aki kwarusia omoriki are gototebia. Ekero tokorigereria ase egetabu eke kia Mariko ase omoiso oyio chapter 15 nere ebwate omogano bwa obororo aigwete mono kobua ande onsi ekiagera iga nabo tokonyora achire kogambigwa na konacherwa ekina ekina kagochia konacherwa ekina agochia konacherwa nkeri ng'a ng'a abare komobekera aborokia ba amariko yaani bakomobekera tinkagete ng'a na obomaene bwarenge ekero tokorigereria abwo ngochia korora tore ng'aki ebinto mbire ororo ebinge bibere bire chinsemo isato tokonyora ebirengo bibere bia eng'encho ebirengo ebi nigo bikororekana okwamererania omonto gete nere otari korora echeche eye gose teri korora okororekana na tamanyeti ng'a nere orachie konyora amaakwa ya echeche eyio ekero tokonyora ng'a Yeso akogambigwa na kobambwa niga ekworokia korwa abwo ase egetabu eki 15 ntorasome ntosome ase eyemo eywo 15 eyemo toigwa buna agoteba ng'a erio kobachia goika mambia gwachia goika mambia abakuani abanene bagakora ekina amo na abagaka ba aborokia ba amariko na ekegambero ekegima bagasiba Yeso bakamoira komoa Pilato twanyorire ng'a obwatirwe korwa aria ase arenge Gethsemane obwatirwe oretirwe ase obosio bwa ekegambero oretirwe ase obosio bwa ekegambero oyio orenge Pilato nkonyora tore nkoirwa are agambigwe okogambigwa kwaye nkori naki ng'a ere na omoruoti bwa ense eye oyio eyio etarenge buna etarenge okogania kwa Pilato ase ebirenge eria biaye eki naki kiarenge inki kiare kogera are gochia kogambigwa nkonyora tore ng'a echuma eye okoboria kwa Pilato aye omoruoti aye na omoruoti bwa abayahudi eki yaani naki kiare kogechia nkagerete mono abanto aba iga ekero Yeso are goteba ere tare koirokwa ng'a ere na omoruoti
iga bare gokagera ekiagera ebinto akorete korwa maega ebinge muna arenge na kobegeri gocha ngoeta arenge orandie ase chikanisa orandie ase ebichi yao lakini igo bare korora ng'a nonye na ekero are korandie iga arenge gotebia gose okobwania omonto omotebi tobose gokwana totarachia gokora tosome ase egetabu eki kia Mariko 15:34 ngokwana kere iga, na chinsa kianda giaesakarera ase eriogi rinene agateba Eloi Eloi lama sabakthani ogonchorwa kwaye Nyasaye one naki gwantigire. Nkonyora tore ng'a iga ase omosaraba Yeso narerete inki kiagerete akarera mono ase eng'encho ya ebibe ebiria biaito bikamokuneka yaani bikamokuneka Nyasaye agakana ng'a yaya goika ikerania eira eria yachiete gotoreria mwanyabanto. Igo ogokwa kwa Yeso igoro ase omosaraba twanyorire ng'a na ogokwa natoria mwanyabanto oyio orenge omonyabibe korwa ogotongwa gwa ense. Na tokonyora ng'a akarera na eriogi rinene, eriogi eria arerete na eriogi rinene, okorerwa karerete na eriogi rinene na tokonyora bakomochicheria gocha nsa iga naki onye otoretire rende abande nere tagwetoria ntochi korora gochia moino ng'aki akoyosaba Yusufu oyo ning'o naende naki arenge ngochi konyora tore gochia moino ase amang'ana aya onsi twakwanire ngochi konyora tore gochia moino ng'a ase chinsa kianda giaesakarera ase eng'encho Nyasaye aroche ng'a niga agotiga erinde atorie mwanyabanto korwa ase ebibe biabo. Buya mono twarorire buna togochaka buna Yeso abwatirwe buna agochia kobambwa twarorire amang'ana actually amang'ana omwarimu akwaneirie naro togochia korora ase echiuma eye engima. Nkoboriwu tware riswa ria iga riswa ria Yeso are koboriwa aya naye omoruoti bwa abayahudi nkosoma tore Mariko 15 ekebungo egetang'ani mpaka bitato iga torarigerie ngo toigwe ng'aki yarenge gokwana Mariko 15. Mwarimu tosomere eng'o. Erio kobwachia gokimambia abakuani abanene bagakora ekina amo na abagaka na aborokia ba amariko na ekegambero ekegima bagasiba Yeso bakamoira bakamoa Pilato. Pilato akamoboria aye naye omoruoti bwa abayahudi akamoiraneria nabo igo aye gwatebire. Koratigera ago bono twarorire riswa riria nari tokare koboriwa naende amang'ana naro agendererete ase ebibungo ebio mpaka 15 twarorire ng'a gento ki kegendererete ororo lakini twarorire ng'a ekero akoirwa ase Pilato omanyete nere ore omogambi chingaki echio bono gakare komoboria ng'a kwanza gakare gokumia kwanza ntoroche buna okoiborwa kwa Yeso kore Herode ekero arenge ororo Herode iga akare goteba ng'a atebiwe omogambi oyo ning'o okare gocha koira obogambi bwaye naende mpaka akarwa richiko ng'a abana bare nse emiaka 2 baitwe ng'a igo mbare gotaka mogambi onde ase okia ororo abasoche kobaura obogambi bwabo na Pilato nere nabo arigerereti bono nere garoche ng'a Yeso ekero agocha komanya nkoiyo bamaete ng'a tari mogambi bwa ense eye iga akare koboria ng'a aye naye omogambi bwa abayahudi kiagera naende omaete ng'a nonya abarimu aba ba amachiko na abagaka aba na abakuani aba nonya bakoire Yeso ase Pilato igo bakare komosera ng'a agoteba ere nere omogambi ng'a naende ere nere Nyasaye egere agechie Pilato bono bamoite arwa richiko ria ogochia goitwa naende naki toroche Pilato akare komoboria ng'a aye naye omogambi bwa abayahudi aye naye omoruoti yaani tari ekero akoboria igo okorigereria kwarora ng'a tari iga arenge koboria kabwate ebirengereri ebiya enga ogosekereria. Bono egento tokare gotebiwa ing'e amamocho Yeso abekeretwe bosio bwa Pilato tari gokwanwa korende nabo tokonyara koyakagera koreng'ana na amaboria ameng'e Pilato amoboretie aye naye omoruoti bwa abayahudi ng'a Yeso igo tabwate mamocho ande iga akoirwa na kobekererwa amang'ana nkora tore amang'ana ayio bono chingaki echi bono iga nabo igo amang'ana ayio naro tokare gotebiwa bono ng'a Yeso ekero akoirwa ekegambero nkere ororo ekegambero eke barenge koroka Sanhedrin ekegusii naki nabo kiare koroka Sanhedrin gose
naki ekera Naki keri ekio. rende na ekegambero ekio. Bono. Ing'e ekero abakaransete bakomogambia amang'ana akoretwa ororo, lakini abanto aba ng'a nabwo Aborokia ba abakuani na Maria. aborokia ba amachiko aba, yaani barenge abanto babwate obong'ainereria obonge. Ekero bakogenda ase Pilato bagoteba ng'a otebire oyo na omogambi. Bakogenda ase esanhedrini eye ng'a nere ekanso ya okogambia ekegambero eke, bateba ng'a oyo agoteba nere Nyasaye. Egere atoke kabwate Amagosa. kabwate amagoso. Naende ebirengereri biabo biarenge ng'a Yeso atoke kabwate amagoso ya ogoteba ng'a ere nere Nyasaye, egere aitwe kiagera igo nabo riarenge richiko ng'a monto onde bwensi okoeroka ng'a nere Nyasaye, iga abwenerete goitwa kiagera Nyasaye na oyomo. Indeed Nyasaye na oyomo, lakini Nyasaye Yesu tari Nyasaye? Yesu Nyasaye. Bono ekero tokoenderera gosoma gochia inse, Yesu kera akoboriwa maswali aya onsi pi, riswali eire neri na erimo, naye gwateba, buna gwateba nabo ere igo. Nakane toigwete moratete ere Nyasaye. Lakini amaswali ande onsi pi akoreterwa, Yesu takwaneti ing'ana rinde. Tokare korigereria bono ng'a Pilato nonye nere nabo arigeretie akarora ng'a abanto aba nonye bakoreta Yesu, mbaramoreta ase eng'encho abwate amamocho. Igo bakomoreta ase eng'encho babwate endamwamu. Akagania ng'a amosibore, nsomere ngo Mariko 15 eywo, chakera ngo 10 buna kianda. 19. Yaani 10. 15 ochakere 9. Pilato akaboria, morigeti mbasiborere omoruoti bwa Abayahudi 10, ekiagera amanyete ng'a abakuani abanene nigo bamorure ase obogechi. Genderera mpaka 15. Abakuani abanene bakagenka abanto b'omoganda erinde ache kobasiborera Baraba. Pilato akairaneria naende akabatebia, imokore naki oyo mogoteba ng'a nomoruoti bwa Abayahudi. Abagaaka eriogi naende mobambe. 14. Pilato akaboria, nase ki mobambe mbobeki akorete? Bakamenta mono goaka eriogi mobambe. 15. Pilato agancha gokora ayaragwenere omoganda, akabasiborera Baraba, na ekero aakire Yeso chinkini akamorwa amobambe. akamorwa abambwe. Bono atwarire ng'a nonye Pilato nabo aroche ng'a nonye abanto aba bakomoreta tari ase amamocho akorete, korende ase eng'encho ya obogechi bwabo. Masoki omoruoti bwa Abayahudi, oyo kare gokwana iga ning'o, naende ng'i eke bakarigetie mwarimu. Masoge omoruoti bwa Abayahudi, iga no echiche yarenge enene mono. Yaani Abarumi mbabwate, yaani babwate bari gotwara ekero bagochia gosiba omonto gose ekero bagochia kobamba omonto, ebare gotwara ekeririanda ekenene, yaani omonto oitwa, yaani orusiwa nonye na echianga, otigara getirianda bamanya komoimokia komoira komobamba. Yaani babwate ekeririanda bagoita omonto kabisa mpaka bamoira, bamosiberania emesumari, bamosiberania gose na ebiseminyo bia amauga, bamosiberania ebirore, ebinto biria bikobeta yaani biramoite mpaka igũrũ. Nonye nkorora tore nonye Yeso iga ekero akoirwa agochia kobambwa, nkonyora tore ng'a omocharichi nore oria omocharichi oria okong'a agakwa emecharichi, tari emecharichi bosa igo, emecharichi yare kobekwa risanku riria riabekwa ebinto chichuma gochia bosio. Ekero tokorora nonye na ase gaki tari ng'a rende chibicha chiria ekero chikoorokiwa, emecharichi boria ebekire chichuma, yamanya koaka Yeso yamorusia mpaka enyama. Bono nkonyora twarenge ng'a Abarumi aba, iga babwate ebiririanda ebibe bare goita abanto babe babatayarisa gochia gokora ki? Gochia kobambwa. Ntosoma ake ase 15 goika 20 teri ntambe, nabo torayesoma 15 goika 20. Pilato agancha gokora ayagwenerete
Mariko 15 goika 20. Pilato agancha gokora ayare agwenere omoganda, akabasiborera Baraba, na ekero aakire Yeso chinkini akamorwa abambwe. 16. Abarwani bakaira Yeso ime ase enyomba ya ekegambero, na Pilato ime ya ekenyomba ya ekegambero, na nero Pilato bagasangererekana amo ekeombe ekegima, bakamoboyia eanga emonyinga, bagatwanga egutwa ya amagwa, bakamobekera motwe, bagachaka komokwania masoge omoruoti bwa abayahudi, bakomoaka bakamoaka omotwe na egetondo, bakamotwera amate, bakamobeka amauri inse, bakamosasima 20, bakamochecheria, bakomorusia eanga eria ya emonyinga, bakamorusia eanga eria ya amonyinga, bakamoboyia chianga chiaye omonyene, bakamoira isiko komobamba. Twanyorire iga ng'aki ase 18 nero yare gokwana igoro ya okomokwania ng'a masoge maria, yaani bare komokwania igo ng'a ase eng'encho ng'a ere na omoruoti, bakomochecheria, bakomotebia aye omoruoti bwa abayahudi masoge, yaani ng'a okwo nakwo okomokwania ase eng'encho batagete koorokia ng'aki kare omoruoti, rende naki naende rende akare kobera igoro aa, komokwania masoge na eria naki igo yamineti erieta omoruoti, echeche bare komokorera abarwani abasigari aba ba abarumi, bakamoaka na komobekera engata eria ya amagwa, bakabeka amaru nse ase eng'encho ya okomosasima kwa egosori, bakamochecheria. Ebikorwa ebi bionsi nigo bikwanire ase omonwe bwa ekegiriki, yaani nabare gokwana iga, bare gokwana ase omonwe bwa ekegiriki, lakini rende egento tware korusia abwo ekenene nkeri naki masoge omoruoti bwa abayahudi, naki ekefungo eki kiarenge gototebia naki masoge yaani omoruoti oyo bwa abayahudi bare komokwania ng'a masoge ase eng'encho are omoruoti, eki bare komokorera egosori, tari ng'a bare komokwania ng'a na omoruoti are, lakini igo bare gokora egosori. Egento nkere kiarenge gochia abwo, tiga ngesome na ekiya kiarenge mono, naro yarenge goekera abarumi barenge komoita omonto ase okomobamba, nigo barenge komogania omonto oria okobogoria omosaraba oye ere omonyene karegeti rianda goika ase aria arenge gochia kobambwa, na aya onsi nigo arenge kororekana erio komosokia omonto oria kegima gose bwa abanto, yaani abanto aba iga nigo bare gokora abasigari aba abarumi, gose baria ba abarwani ba abarumi, nigo bare gokora aya iga, barusia omonto chianga bamokorera bobe, bagatiaki Yeso ase amang'ana aya onsi, bakamorusia chianga chiria bakamobekera eanga emonyinga, bakamoita mono, bakamobekera chianga chiabo, bakamanya komorusia ekero bamorusirie ororo, bakamanya komoira bagachia komobamba, yaani abanto aba iga mbabwate mabera, mbarenge na bosooku, yaani igo bare gokora ebinto biarenge ebibe, ekero tokonyora naki, lakini rende ase aya onsi, Yeso nabete omobui, naende aya onsi iga are gokorekana ase eng'encho ya ebibe biaito, inche naye tonyore obogima bwa kare na kare. Mbuya mono, twarorire buna Yeso agochecheriwa na egere airwe achie goitwa, bono iga ngomotayarisha bakari, nkomoarigania bakare buna agochia, buna bagochia komobamba. Bono nkorigereria tore igoro ya okobambwa kwaye, togosoma Mariko 15 korwa verse 21, soma nke 21 oikie 26. Bakabetereria omonto orenge goeta Simion omokurene, ore korwa borabu, ise Alexander na Rufo, abogoria omosaraba o Yeso. 22. Akabogoria, bakamoira ase akorokwa Goligotha eng'encho yaye ase ekiore, bakamoa edivai eochoganiri na manemane anywe, tancha konywa. 24. Bakamobamba, bagaatana na chianga chiaye, bagachakera
bagachiakera obomera bagachiakera obomera eyekera omonto araire 25 nigo chiare chinsa isano isato ekero chinsa isato ekero bamobambete 26 na amariko aya ogosoerwa kwaye nigo arikire igoro omoruoti bwa abayahudi. Soma 29. Na abanto baare goeta bakamorama bagosingisia emetu yabo bagoteba aye oyogotoria oyogotagora ekaru na koyeagacha ase amatuko 3 etorie ika korwa ase omosaraba. Nabo igo na abakuani abanene bakamosekerera barabwo ase barabwo amo na aborokia ba amariko bagaeteba natooretie abande ere omonyene takonyara gwetoria. Ekoratigera abwo iga twarorire Yeso nkobambwa agochia obogorigwe buna twara korwa rituko eri rinde bamobekire ang'e gochia ase okobambwa naende buna twanyora gochia ase okobambwa kwaye iga arenge korusiwa chianga abarumi aba nabo bare gokora igo agaitwa naende yarenge ng'a omonto ekero agochia kobambwa iga akobogoria omosaraba otara noro omochie goeta mpaka aria ase agochia kobambirwa egere arore ki arore obosooku. Lakini kero tokorigeria Yeso twarorire ng'a ekero abogoreti omosaraba oyo naende chingaki yairete chinyinge konya atararagera buna mwanyabanto okorora ng'a omosaraba oyo nabo okamoengerete bakanyora omonto nare abwo kare goeta okorokwa Simeon omokurene twatebiwu ng'a nere bamobetereti ng'a bogoria ang'e omosaraba oyo naye akabogoria nonye tarenge omosaria lakini akabogoria omosaraba o Yeso goika ase arenge gochia kobambwa. Ntoroche amang'ana agokorerwa ng'a abanto aba nabwo abariki bamachiko na abarimu aba ng'a na abagaka aba amo na abakuani igo bakare komosekerera. Nonye na abanto aba bande bagoeta abakonyete baroche buna nchera kiare kobwania abanto nchera ki abogeti mpaka Lazaro nonye toroche ng'a ekero abogetie Lazaro naende batebete bataeti baite Lazaro amo nere ekiagera nere evidence bataeti gosiria evidence ng'a Yeso tarakora kende lakini etari konyarekana omanyete kiagera amakoro aya amaya na amange arenge. Twarorire ng'a Yeso akaramwa Yeso agatoirwa amate abande barenge goteba nababori ng'a bono omonto ki oyo aye mbora naye kwarenge gotoria abande nki rende bono kegosinyete. Egento batamanyete na ekemo okoba kwaye ase omosaraba tari ase eng'encho atare konyara koerusia ororo lakini ase eng'encho ya ogoikerania richiko ya ogoikerania obobani ng'a ache gotoria ense eye. Ntwasomete chiumete kora Yohana eyemo 29 ng'a nere eng'ondi eri egocha gokora ki egocha gosibia ebibe bia ense eye. Ng'a ekero are omote igoro aria tari iga atari konyara koerusia ororo nabo akoerusia ororo omanyete ekero bagoteba ng'a aye nkwakonyete abande inki otari goekonyera omanyete okwo na okobekera nonye Nyasaye ng'a igo bono tabwati nkuru lakini Yeso nabwate chinguru korende terusia ororo lakini Yeso akabera ororo goika ogokwa kwaye egere atotorie korwa ase ebibe biaito. Ng'a ekero akobera ororo tari iga abete ororo etoria nabwate ki tabwate ebibe binde bionsi iga arenge ororo ase eng'encho ya aba bakomochecheria abaruserie abasibie korwa ase ebibe ebi biabo babwate ng'a naende okoba ororo tari ng'a tare konyara goekonya tare konyara koebwania ebi bionsi pi nabio arenge konyara nabo are konyara kobikora korende okoba kwaye iga aria iga arenge ororo ase eng'encho ya ogotoria mwanyabanto naende naki ekororekana korwa magega iga buna twasomire richibu riokairaneritie ekero Pilato akomoboririe amaswali onsi pi akomoboria ng'a naye omoruoti bwa abayahudi Yeso gaetebete ng'a buna gwateba igo nabo ere igo kiagera nere orenge omotoria nere bweka omotoria naki toroche korwa chingaki echio naende manu ende yonsi teiyo naende egocha goitwa ase eng'encho ya ebibe bia mwanyabanto. Igo nonya bakomochecheria tari ng'a natabwati chinguru nachibwate. Benta naende ogenderere rituko eri rinde. Mbuya mono mwarimu ndoche na kwayebekire buya otatiga egento kere iga iga naroche nkeri ng'aki nonye orenge omotari bwa ogokumia ase orogendo nonye ore korandia nonye otarete orandetie ase yaani ase ogokora oko kwaye
barimba chiete yaani nonyo onde bwensi tari ore koinyora buna omwarimu gwateba naki nonyo okorete amanga amaya onde bwensi tachieti koinyora ng'aki Yeso eye nakorete iga iga naki bono rende omonto oyo gose ache kobekwa nigo bagenderete komanya tiga etori tiga natoretie abande nere tiga etori enge eike korwa igoro iga abwo. Rituko ria kane nkonyora tore ng'aki oyo otigirwe na Nyasaye oyo ning'o oyo otigirwe na Nyasaye gose tochi korigereria ango oyo otigirwe na Nyasaye nere ng'oyo tiga ngotorore Mariko eywo 15 33 mwarimu notosomera 33 karasoma ngu 33 mpaka 38. 33 agoteba ekero chinsa isano na emo chiaika omosunto okaba igoro ase ense yonsi goika chinsa kianda. Na chinsa kianda Yeso akarera ase eriogi rinene Eloi Eloi lama sabaktani. Okoonchora kwaye Nyasaye one naki gwantigire. Na abande babo bateneine ang'e koyaigwa bakabora bateneine ang'e koyaigwa bakabora rora ngorangeria are Elija. 36 omonto akaminyoka bwango akaimokia esifunji akayeichoria chingama akayebeka igoro ase egetonto akamoanywa okobora tiga torore gose Elija ngocha are komoikia. 37 Yeso agaka eriogi rinene agatwekamo. Mbuya mono mwarimu ase ogosoma okuya. Iga twanyorire bono yaikire Nyasaye omotigire pi ekiagera atagete aya iga aikerane ase eng'encho ya ogotoria mwanyabanto. Nkonyora tore naki ase rituko erio omosunto tari oyo botambe nigo oigete aria Calvary korwa chinsa isano na emo ase chinsa isano na emo chia omogaso goika chinsa kianda. Nabo ntamanyeti omwarimu naki abanto aba ekero bono omogaso oyo ense ere omosunte korwa chinsa isano na emo mpaka chinsa kianda nki gose mbirengereri ki babwate mbainyorete nonya na okoinyora ng'a oyo na omwana o Nyasaye orenge. Neribori tobwenerete kweboria nonya nintwe ng'aki ngoichoreri tore omosunto yaani chinkoro chiaito chiatugu na ebibe twaba emeuko totari koinyora naki ase twarure korwa Yeso natoganeti erinde tomosasime totware oborabu korwa ime yaye. Goika chinsa kianda tokanyora ng'a omogaso ense yabeire amang'ana a Yeso aria ase omosalaba niga are ekerero ekenene ekiagera atigirwe. Na nkonyora tore ase eywo Mariko 15 ninga nosome 24 na 29 ngotoigwa 24 29 15 24 29 24 yare goteba iga bakamobamba bagaatana na chianga chiaye bagachiakera obomera eyekira omonto araire. na 29 29 na abanto abare goeta bakamorama bagasingasingisia emetwe yabo bagoteba aye oyo ogotagora hekalu na koyagacha ase amatuko 3 etoria eika korwa ase omosalaba. Bono nkonyora tore ng'echeche ekero Yeso agendererete are igoro aria yaani ogotigwa koria atigirwe tari ng'a iga atigetwe erigere obobani obo oikerane erinde atorie mwanyabanto. Lakini aba barabwo nigo baroche ng'a otigirwe pi kende nkeiyo bono monto oyo tabwati nguru chinde aranyare goetoria. Ensemo ende ya gatato twaroche neri naki ogotandoka iga ekero Yeso atwekiremo bono egetambo giatandokete aria ase hekalu. Ekero giatandoka inki eke kiarenge koorokia obobani obo iga bware goikerana bwa Danieli kianda 24 na okobatiswa kwaye nkonyora tore na okobatiswa kwaye oko nakwo kwarenge ogochakera emeroberi yaye achagete korwa aria ritang'ani na obobani obo bogoikeraniwa korwa ase obobani bwa Danieli. Na ogokwa kwaye igoro ase omosalaba nakorokwo egwaikeranetiwe. Nkonyora tore naki ase chingaki echi iga ogoikerania kore ase chinsemo echi chionsi chia obobani bwa Danieli gwaikeranitigwe ase engaki eria. Igo ogoteba ng'a ogotagora hekalu
ogotagora ekaru abamotebeti ng'a aye oratebe ng'a notagora ekaru, mbamanyete ngigi esamianeti ase ogotagora ekaru eria ase amatuko atato. Bono barabwo bamanyete ng'aki atagora ekaru eye ng'ana iga twasomete korwa moino tokarora ng'a yaani abanto gose mbarenge bare aboni abanto boni epira eyemo 160 abasacha batato bamanya koboania epira eywo. Bono bamanya gokumia naki omonto ki oyo ogocha goteba ng'a atagora ekaru ayia agache amatuko atato. Bono nkonyora tore ng'a egetambo eke giatandogete ase ekaru aria giatubete ase aachenu egiatandogete koorokia naki eng'ondi eye bono yachinchirwe yakorire bionsi ase omosaraba, ekiagera nkonyora tore buna ogokora nkonyora tore ebitabu bia ogokora nkonyora tore naki aria konya giesaa taracha arusia ebio bia ense eye ching'ondi chiria chiare kona gochinchwa kere engaki echiaorogetie egetambaa keria ekere giatandogete ng'a bono biaerire bionsi eng'ondi ya nyasaye ore omwanchi oye okorire ebibe bia ense eye bionsi. Ng'a naende bono omoroberi oywo bonsi bono konyenya ching'ondi Oerire. chiragete Yeso okorire amang'ana aywo, kiagera amanyinga aya tanga amanyinga ang'ondi na mbori, amanyinga aya iga are amanyinga amachenu tari aye ching'iti buna echi chinde chiarenge, amanyinga aya amachenu agakora omoroberi oywo. Agatindekwa ntoroche Yeso bono buna akure tiga tosome Mariko 15:42 mpaka 47 tusomera ngo mwalimu. 15:42 to 47. Riachia koba morogoba ekiagera na erituko ria okoebeka ang'e nari rituko rigotang'anera esabato. 43 Yusufu omonto bwa Maritaya agacha, oyo orenge omosike omonto bwa ekegambero ere omonyene niga aganyete oboruoti bwa Nyasaye, agasoa na oboremu ase obosio bwa Pilato, agasaba aewe omobere o Yeso. Pilato agakumia ekiagera aikire gokwa, akarangeria omotang'ani oria bwa abarwani rigana, akamoboria gose nkarakwete, goika agachia korora ekeene ng'a okure akaa Yusufu omobere. Yusufu akagora egetambaa kia egatani akamoikia akamoboyia egetambaa keria akamobeka ase oboina bwaagachitu ase egetare, naende agaturungania rigena gochia ase egesieri kia oboina. Mariamu Magdalene na Mariamu ng'ina Yeso ng'ina Yose Joseph ekegusii Yose. Bakarangeria bakarigereria ase abegetwe. Twarorire iga Yeso ngotindekwa kare ng'a ekero akure naende twarorire ng'a Pilato iga akare gokumia ng'a nki gekogera Yeso akure bwango igo. Omaete banto aba bataandastandeti omoroberi oywo bwa ogotoreka. Yeso kera riria arangereti igoro aria ase omosaraba Eloi Eloi, riria gwatang'ana erichakorigia omaete riria nario omoika oyo orwete riria nario akwete. Ng'a bono barabwo baganyete ng'a ndiagocha gokwa egeka akarangeria ericha bwangire gocha ndiagocha gokwa. Lakini Yusufu oyo bwa Arimatea naende egento kende narorire iga nkeri ng'a abanto aba ekegambero tari bonsi barenge ababe, kiagera Yusufu oyo bwa Arimataya iga arenge lakini aganyete arenge omonto oganyete oboruoti bwa Nyasaye. Na ekero Yeso agokwa aria omosaraba nonye kwanza nonye na okogambiwa ekero akogambiwa Yusufu oyo ere nabo akomitia ng'a nki bono bakoboria omonto oyo. Nonye tari gokwana lakini nabo aroche ng'a omonto oyo bamokorera bobe. Na riria akorangeria aria ase omosaraba nabo aroche ng'a obomaene obo nabwo oboruoti bwa Nyasaye twaganyete. Naende nonye ekero akogenda koiyia omobere oyo achia koyotindeka tari monto rahisi iga orenge gocha kogenda, iga arenge omosike bwa ekegambero arenge ememba ya ekanso ya Sanhedrin. Naki toroche atwarerete ujasiri ng'a tiga ang'ende bang'e omobere oyo nchie koyotugota. Naende twarorire ng'a ekero akoigwa omobere oyo iga akogora egetambaa ekeng'e naende ase akomotindeka twatebiwu ng'a na oboina bwabachirwe oboyia monto atarabekwa ororo. Ekero ogosoma buna egetabu kia Matayo egoteba ng'a na oboina bwaye ebachirete
lakini bono ase eng'encho omonto atarabekwa oo akabeka Yeso ororo. Naende egento kende tokare korora nkeri twaroche echuma eria ng'a omonto ekero arenge otindekwa arenge goka amaguta omagotindekwa. Nabo toroche omokungu oria orenge obwate amaguta ya rigori, okare komoaka Yeso akare goteba ng'a oyo iga akare kong'a rigaria gochia ase ogotindekwa kwane. Twarorire ng'a abang'ina aba mbare abakomobwatia babere, ng'ina Yose Mariamu oywo naende Mariamu Magdalene oyo, nere na barabwo nkomobwatia bakare gochia ase omosalaba bachie korora ase akobekwa egere ase eng'encho rituko ria okoyariganera riaikire, naende chisa chiaerire esabato yachakire. Bono mbataeti banyorekane bagokora egasi, igo bakare goteba ng'a bono bagocha gocha ekero esabato yaerire, rituko ritang'ani mambia, bache komoaka amaguta, bagochia kogenda oo bakamonyora taiyo. Naki toroche tokare gotebiwa ng'a ogokwa kwa Yeso na ogotindekwa oko kwaye, na okoboka kwaye nkobwate engencho ase obogima bwaito. Kiagera bono tomanyete ng'a ebibe biatosibete, ebibe ebi twasoete ime na abaibori baito abatang'ani, egasi yaye igo yaerete. Egento gioka toganeti na ogoetaberana ng'a Yeso otokwereire, otosibirie, toetaberane ng'a ebibe biaito biaerire, egento gioka totagete na okoegena. Ng'a yonsi pi aerire naende aikeranirie. Gose anga mwarimu onye kwarusikenria. Egento naroche abwo naende ekenene mono, abang'ina aba na barabwo mbabete bakobwatia sana, Mariamu Magdalene na Mariamu oyo ng'ina Yose na Salome. Abang'ina aba mbabete bakobwatia korwa maega mpaka bakaenekia bakarora ng'a ng'ai atogotirwe, bakaba birori. Egento kiaenga abwo ng'aki, bakaba birorio bakwanirwe mpaka engaki eye iga. Na nkonyora tore gochia moino abwo ase ogochia gosamaria ng'a igoro ya Pilato ere omanyete okogani kwaye aaganetie gochia Yeso nonye are gokwererania agenderere gotigara kare na amasikani aria abwate. Tokomonyora ng'a mong'uso onde taiyo atwarete korwa ase Yeso ng'aki omwana oyo na oyo Nyasaye orenge, nonye na ebikorwa ebi bigokoreka, nonye na okorera okarerete, omosunta ogacha, mbachieti kweboria kende gionsi, tachieti gotwara birengeri biramong'use gochia asare. Ere niga atigarete ng'aki Yeso oyio nagochia tiga akwe, ntigare mbwate amasikani ane ya ekero geke iga mbwate. Bono nkonyora tore abwo naki igoro yagio esere buna oyo oirete ribaga riaito, na oyo obete entenenera yaito, ebibe biaito bionsi nigo biabegetwe asare, erio acha atoria mwanyabanto igoro ase omosalaba ekero akoete. Mbuya mono twakorire buya, tiga tosabe. Mono tata Nyasaye oito, twachire asore ase mambia iga tokweroreri ng'a mbuya mono ase oborindi bwago obuya, gwatoraire buna twasomire ring'ana riago, twarorire buna Yeso akoba ntenenera yaito, buna akobogoria ebibe biaito, buna akobarerwa obobe egere intwe tobarwe abanyaboronge. Tata Nyasaye na obwanchani obonene, togosaba otwabere ebibe biaito, otokonye naende otorae. Abaminto batorigerereti gaki bakonye na barabwo, abatoigwete, abatotegererete na barabwo bakonye. Anene mono naintwe tokonye ase chinkoro chiaito, ntoba togosoma lakini toba togosoma na gokorera ring'ana twasomire, egere rirete ogoonchoreria ase chinkoro chiaito, egere toba ang'e ase eng'encho ya okoirana kwago. Kiagera ntomaete bwango iga ngocha ore na oboruoti bwago ekero orache ng'ai toratoke tore. Nakwo ogosaba gwaito ense ya mabere a Kristo, oyore omotori oito. Amen.